Nama lu siapa? Nama aye Adul, Pak Ustadz. Oh, Adul. Pokoknya Adul ya, nanti di sini pasti banyak deh teman-teman lo ya. Ada Sintong, Meme CS, terus ada IP ya. Kalau begitu kami mohon pamit dulu Pak Ustadz. Oh gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jaga yang namanya hubungan silaturahmi. Paham? Pak Ustadz, jadi istilahnya itu kita itu harus sering-sering ke rumahnya orang ya? Nah, betul toh, apalagi kita sesama seorang muslim. Kita kudu menjaga yang namanya silaturahmi ya. Nah, silaturahmi itu bukan hanya dengan berkunjung ke rumahnya aja. Kita ketemu di jalan, kita harus tegur sapa. Pak, Bu, Empok, Dek, segala macem tuh ya. Jadi tetap terjaga nih yang namanya hubungan silaturahmi. Paham? Pak Ustadz, berarti Siti harus sering-sering ke rumahnya. Minyak lo kagak jauh dari Sintong. Ini lagi, silaturahmi itu bukan sama Entong aja. Lu kalau datang ke rumahnya Entong, lu juga mesti silaturahmi sama emaknya, sama si Topan. Biang kerok lo, sama aja lo sama si Memet. Ah, gedek gua. Iya, Pak Ustadz. Nah, jadi intinya kita kudu perbanyak yang namanya silaturahmi. Kalau kita mau dilapangkan rezekinya, kalau kita mau diperpanjang usianya, ya. Nah, siapa yang mau banyak rezeki? Oh, masalah rezeki berebut deh lo. Ya udah ya, paham semuanya ya? Kita udahin dulu pengajian hari ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayo mau beli kopi sama gula. Oh, bentaran ya. Maaf Pak, Bapak di sini warga baru ya? Iya nih Bang, kita sekeluarga barusan pindah pagi ini. Oh, barusan. Pak, ngobrol biar asik sambil ngopi di sini sama kita-kita ya. Iya, bener, biar lebih akrab begitu Pak. Makasih nih Bang. Soalnya aneh kita si Adul sendirian di rumah. Sian baru pindah. Nih Pok, belanjaannya. Maaf Pok. Pok, ayah juga punya anak. Yang ini Topan, yang satu lagi ngaji si Entong namanya. Ntar biarinin aja anaknya main sama anak ayah si Entong. Iya Pok, ntar ayah bilangin sama si Adul. Ya Bang ya? Iya. Pok, abang-abang sekalian, kita permisi pulang dulu ya. Ramah ya. Yuk, yuk. Assalamualaikum. Salam. Salam. Bang, kagak jadi ngopinya? Agak, Pok. Saya mau numpang lewat aja. Permisi, Pok. Ah, Assalamualaikum. Bang lewat. Ngomongin orang siang-siang depan warung orang lagi. Bikin sial aja. Ini mau nanya sama siapa ya? Abang-abang, empok-empok, mari kumpul. Mari. Ada apa nih, Pok? Bisa ngebayangin deh, ayo pasti jadi orang kampung ya. Waalaikumsalam. Waduh, ini ribut-ribut ada apa nih? Iya, ini pasti Ustadz Somad yang terkenal ganteng ente. Nah, coba bayangin Pak Ustadz, kalau kampung ini kagak punya Ustadz yang seganteng Pak Ustadz Somad. Aduh, bisa dibayangin, pasti kampung ini bakal sepi banget. Bentar ya. Ayo bayangin dulu, jadi apa nih kampung nantinya ya? Kayaknya belum ada kabar tuh apa mau dibikin perumahan atau mall apa segala macam. Begitu. Pak Ustadz, ayo mau nanya nih Pak Ustadz ya. Katanya di kampung ini ada dua orang janda nih ya, yang katanya rese banget, yang katanya bawel banget. Ayo mau ngenalin siapa sih mereka sebenarnya. Coba bayangin Pak Ustadz, kalau kampung ini dihuni dengan warga yang seperti itu, bisa dibayangin kan hancurnya kampung ini Pak Ustadz? Masya Allah, bawel amat. Ini jadi kemarin pada mau ngerumpi ceritanya? Hah? Ya udah deh, ntar semuanya ayo bayangin. Bayangin sendiri, kita-kita masih banyak urusan. Dadah. Gimana sih? Mas, saya suruh ngebayangin sendiri. Cari aja deh rumahnya. Assalamualaikum. Pok, ayo mau bayar utang nih, Pok. Maaf kemarin lupa. Nih, Pok. Makasih ya, Bang. Masya Allah. Wah, Mak, kapan dikasih singkong? Tuh kopiah ajaib. Tahu aja gue mau ngasih singkong. Tuh kan, singkong gue udah pindah ke kopiah. Iya, Bang. Emang kopiahnya si Topan bisa ngebaca pikiran orang? Pok, anak empok baik-baik sih. Jadi pada mujur melulu. Ana jadi malu. Tadinya mau ngasih singkong, jadi ketahuan tuh, Pok. Kagak nape, Bang. Justru ayah yang mau bilang terima kasih. Dikasih singkong. Iya deh, Pok. Tong, Topan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya, Mak. Katanya Pak Ustadz tadi waktu entong ngaji, kalau misalnya kita pengen dapat rezeki yang lebih banyak, kita itu harus sering silaturahmi, Mak. Iya, bener juga lo, Tong. Kan abis kita silaturahmi ke rumah encang lo, rezeki kita tambah mulu ya. Ya udah, sekarang kita ngupas singkong yuk, biar nanti kita bisa makan singkong rebus. Pak, Bu, ada yang bisa bantu saya? Mau juga bener lu. Pak, Bu, ada yang bisa cari pembantu? Lu kalau ngomong kagak becus lu. Maksudnya begini, ada yang bisa saya bantu? Apa kami bisa ketemu Pak Ustadz, Bang? Wah. Kalau gitu langsung aja ke dalam. Apa yang perlu anterin saya? Anterin aja. Ya udah, saya anterin. Ayo Pak, Bu, silakan masak. Masuk. Iya. Nyok. Silakan. Lim, bener-bener lu keterlaluan banget Lim lu. Kagak boleh orang senang aja lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, begini nih. Ada tamu yang nyariin Pak Ustadz. Nih orangnya. Ya udah lu sana kerja lagi, ya. Iya Pak Ustadz. Misi dulu ya, Pak Ustadz. Ya. Assalamualaikum. Bapak nyari saya? Maaf nih Pak Ustadz. Kami warga baru di sini. Kami mau silaturahmi sama Pak Ustadz. Mau kenal sama Ustadz yang paling sohor di kampung nih, ya. Alhamdulillah. Sebelumnya juga kami minta maaf nih Pak Ustadz. Kami cuma bisa bawa ini nih sedikit oleh-oleh buat Pak Ustadz. Repot-repot. Aneh terima nih. Oh iya Pak Ustadz. Iya. Kedatangan kami nih mau nitip anak aye biar ngaji sama Pak Ustadz, biar pinter kayak Pak Ustadz. Ya. Oh iya emang lu mesti ngaji ya, biar pinter. Nama lu siapa? Nama aye Adul Pak Ustadz. Oh Adul. Pokoknya Adul ya, nanti di sini pasti banyak deh teman-teman lo ya. Ada si Entong, Meme CS, terus ada IP ya. Kalau begitu kami mohon pamit dulu Pak Ustadz. Oh gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Mak, Entong silaturahmi dulu ya Mak ke rumah-rumah warga. Oh iya, tapi Mak kagak ikut ya. Emak pan kudu jaga warung. Bang Entong, kapan ikut ya? Boleh. Ya udah, kalau dia mau ikut, tapi lo jagain adek lo ya. Lo bawa apaan ke rumah orang? Bawa singkong rebus aja, Mak. Iya, singkong rebus aja. Kan kagak enak, masa mampir ke rumah orang kagak bawa apa-apaan. Iya. Yaudah, Mak, kalau gitu Entong pamit deh. Iya, nih. Tong. Kopi lo yang dari Incang kagak lo pakai. Oh, iya. Ada. Mak, kopi Entong yang warna merah, Entong titip di mak ya. Iya, bukunya juga kagak usah dibawa ya. Iya. Yuk, Pan. Mak. Pan, salam mak dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.